Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya teman-teman? Perkenalkan, aku Hanifah Ainunisa dari jurusan D3 Keperawatan Poltekkes Yogyakarta. Kali ini aku akan membawakan materi penyuluhan yang berjudul Cegah Penyakit Menular dengan Etika Batuk dan Bersin yang Benar. Sebelum kita lanjut ke materi, aku akan memperlihatkan leaflet yang aku buat sebagai media promosi kesehatan. Baik, kalian sudah lihat leafletnya ya? Setelah itu, aku akan menjelaskan apa itu batuk dan bersin. Dan yang kedua, bagaimana sih penyakit itu menular melalui batuk dan bersin? Yang ketiga, aku juga akan menjelaskan apa saja penyakit yang menular melalui batuk dan bersin. Dan yang terakhir, paling penting yakni bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Yuk disimak. Apa sih batuk dan bersin itu? Batuk merupakan respon tubuh untuk mengeluarkan virus ataupun bakteri melalui mulut. Batuk sendiri terdapat dua macam, yakni batuk berdahak dan juga batuk kering. Sedangkan bersin merupakan cara untuk menghilangkan iritasi yang terjadi pada hidung maupun tenggorokan. Bersin sendiri bisa disebabkan oleh alergi ya. Kalian tahu tidak bahwa ketika kita batuk dan bersin itu bisa mengeluarkan droplet atau partikel air. Ketika kita satu kali batuk itu bisa mengeluarkan 3000 droplet dengan kecepatan bisa mencapai 80 km per jam. Sedangkan untuk bersin bisa mengeluarkan hingga 40.000 droplet dengan kecepatan mencapai 321 km per jam. Nah, untuk penyebarannya ada dua cara. Yang pertama yakni batuk menyebarkan kuman melalui udara hingga terhirup oleh orang lain dan menularkan penyakit. Yang kedua bisa melalui kuman atau bakteri yang menempel pada benda ataupun tangan kita ketika kita tidak melakukan etika batuk dan bersin yang benar. Maka dari itu, ketika kita habis batuk maupun bersin, diharapkan cuci tangan untuk membersihkan kuman yang menempel pada tangan kita, sehingga benda-benda di sekitar terhindar oleh kuman dan bakteri. Selanjutnya, aku akan menjelaskan penyakit yang menular melalui batuk dan bersin. Yang pertama ada cacar air disebabkan oleh bakteri varicella. Gejalanya bisa berupa ruam merah yang terdapat bintik kecil berisi air dan menyebar ke seluruh tubuh. Yang kedua ada tuberkulosis atau yang sering disebut TBC. Penyakit ini sering dijumpai di Indonesia disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis. Gejalanya bisa berupa batuk berdarah. Yang ketiga ada difteri yang menyerang saluran pernapasan. Dan yang terakhir ada mumps atau bengkak babi atau sering disebut gondongan. Penyakit ini disebabkan oleh virus yang menyerang kelenjar parotis. Lanjut ke materi yang terakhir, bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, kalian tahu ini apa? Benar sekali, ini tisu. Jadi ketika kalian batuk dan bersin, kalian harus menutupnya dengan tisu seperti ini. Selanjutnya, jika tidak ada tisu, kalian menutup mulut ketika batuk maupun bersin dengan sikut tangan bagian dalam ya, seperti ini. Nah, jika kalian menggunakan tisu, jangan lupa kalian membuang tisunya ke tempat sampah. Setelah batuk dan bersin yang benar, tentu saja kalian harus mencuci tangan dengan 6 langkah. Yuk, aku praktekin. Jadi, cuci tangan yang benar itu seperti ini ya. Yang pertama, ambil sabun, lalu putar di telapak tangan. Selanjutnya, kalian membersihkan punggung jari seperti ini secara bergantian. Yang ketiga, kalian membersihkan sela-sela jari seperti ini. Yang keempat, kalian membersihkan ujung jari.
dengan posisi mengunci seperti ini secara bergantian ya. Yang kelima, kalian memutar ibu jari seperti ini. Yang terakhir, kalian menggosok telapak tangan. Selanjutnya, dibilas hingga bersih. Nah, tidak kalah penting ketika kalian batuk dan bersin, harus menggunakan masker ketika keluar rumah. Karena hal tersebut bisa memperkecil penularannya terhadap orang lain. Sekian materi yang saya bawakan. Jika kalian sudah tahu etika batuk dan bersin yang benar, maka ketika kalian batuk ataupun dan bersin jangan lupa diterapkan ya. Karena apa? Karena jaga orang tersayang dengan cegah penyakit menular. Terima kasih. Sekian, apabila ada kesalahannya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.